There are two things which we are going to do. One is we would start learning from the book. This is Kapitel 1, Gute Reise. Here in this topic, we would be learning about how do we discuss about the travels, how do we plan our travels, what all destinations can be there, and if we have to book any travel, how do we do that? So maybe you're talking to your friends about your trip which you had, or maybe you're talking to any office or any booking authorities to plan and book your tickets. So all these things would be covered in this chapter. Along with this, there are two things which we are going to do today. That is using this is sentences with Sue. How do we make sentences with Sue? And then there is one word, lesson, which has a lot of meaning. So these are the two grammar topics which we would be covering today. So here there is one quick conversation between two, three friends who are discussing about their trip. So that is Kapitel 1, Gute Reise. Here there are three people talking. So Ananya, you can play the person with this square box. Then Sam, you will read the dialogues with the circle ones. And then Ashwini, you will be reading these dialogues with this sign. They are very less, but like there are three people talking, so that's how it will go. Okay, so let's see how this conversation is going, and then we will do the audio part of this particular conversation, and then we will do some exercises related to this particular conversation. Is it clear? So you just have to play the dialogues, Mhm. whatever is written here. Okay, should I start then? Hey Mailna, Zurück aus dem Urlaub. Ja, leider. Und wie war's? Der Urlaub war sehr schön. Wir waren ja an der Nordsee in St. Peter-Ording. Wir hatten ein super Ferienhaus und auch Ferienhaus. Das ist Ferienhaus. Ferienhaus und auch fast immer schönes Wetter. Das war echt klug. Da wollte ich auch schon immer mal hinfahren. Ja, solltest du echt machen. Das Ferienhaus war sehr nah am Strand. Wir mussten nur 5 Minuten laufen. Wir haben es auf Zoom ein halbes Jahr vorher gebucht. In den Ferien ist es da sonst total schwierig, eine Wohnung oder ein Haus zu bekommen. So weit im Voraus will ich mich aber nicht entscheiden. Ich fahre lieber einfach so los. Mhm. Echt, das kann ich nicht. Ich brauche meinen Urlaub immer ein paar Monate vorher. Dann ist alles organisiert und ich weiß, wo ich schlafe und ein Ferienhaus finde ich immer besser als Hotel. Da habe ich meine Ruhe und nicht so viele Leute um mich herum. Wo warst du denn dieses Jahr, David? Also, ich bin mit dem Zug durch Europa gefahren, war super. Nur ich und mein Rucksack. Ich habe immer spontan entschieden, was das nächste Ziel sein soll. Ich war in Zürich, Wien, Prag und Budapest. Wow, und das so ganz allein. Na, Allein? naja, da lernt man total viele Leute kennen, die auch mit dem Rucksack rumreisen. Sag mal, Thomas, wo warst du eigentlich? Your turn, Ashwini. Na, na ja, meine Frau und ich,
Wir fahren ja immer mit unserem Wohnwagen in den Harz. Immer auf den gleichen Campingplatz? Ja, da sind wir schon seit ähm, 15 Jahren immer. Es ist wirklich schon so. Wir kennen uns jetzt schon gut aus, äh, ke kennen die, kennen die besten Restaurants und die schönsten Wanderweg und trafen immer viel Leute, die aus jedes Jahr kommen. Die Landschaft ist wirklich schön. Für uns ist das perfekt. Kommen Sie, Landschaft ist wirklich, oh, is it like immer, sorry, immer an den gleichen Ort. Das konnte ich nicht. Ich muss auch noch was erzählen. Okay, gut gelesen. Haben Sie etwas verstanden? Ein bisschen nur. Okay. So here, okay, I'll explain the meaning. Basically, here there are three people: Maya, Thomas, and David. So these three friends, they were discussing about whatever they have did last year in terms of going somewhere. So this is a small conversation between three friends. Hey Maya, Nasiruk aus dem Urlaub. Hey Maya. Okay, back from the Urlaub, back from the vacation. Yeah, leider. Yes, unfortunately. Und wie war's? Wie war es? So here, it's not written wie war es, but war and s has been combined and it has been written like wie war's. War apostrophe s. So this is apostrophe s is not of genitive. This is just combination of var plus s. Also, so ich habe es. So mostly German people, when they are speaking in a colloquial way, so they won't be saying ich habe es. They will be saying ich hab and then apostrophe s. Due to this German keyboard, I'm not able to type apostrophe, but this is like apostrophe and then s. Instead of habe, they would be saying hab and then comma, apostrophe s, which will be like habe s. So this is like more of imperative way of saying something or a colloquial way of saying something. Den Urlaub war sehr schön. The vacation was very nice. Wir waren ja an der Nordsee. We were at the North Sea in St. Peter-Ording. Wir hatten ein super Ferienhaus und auch fast immer schönes Wetter. Das war echt Glück. So, Ferienhaus is basically a holiday home. There are a lot of people who prefer to book holiday home or vacation home instead of hotel. Also, das Ferienhaus, holiday home. And whenever there is new word coming, please make sure you are noting it down in your copy. And the weather also is always very nice. That was truly a luck. Da wollte ich auch schon immer mal hinfahren. That is something where I always wanted to go back. Ja, solltest du echt machen. Yes, you truly should do that. Das Ferienhaus war sehr nah am Strand. Strand bedeutet beach. So the holiday home was very near to the beach. Nah, that means near. Wir mussten nur 5 Minuten laufen. We just have to run for 5 minutes from our house to go to the beach. Wir haben es auch schon ein halbes Jahr vorher gebucht. Buchen, that means to book or to reserve. Third form is gebucht. So this is something which Maya has already booked almost 6 months back. Ein halbes Jahr, half of the year. So this is something she planned and she booked almost 6 months back. In den Sommerferien ist das sonst total schwierig. In the summer vacation. And why did she do that? Because in the summer vacation it's totally
like schwierig or tough to book something like this, where you are getting a place to stay and that too near to the beach. Das ist sehr schwierig, eine Wohnung oder ein Haus zu bekommen. And this is very tough to get a house or any home to get. So that is why she booked it ein halbes Jahr vorher. So weit im Voraus will ich immer am nicht entscheiden. Ich fahre lieber einfach so los. So the other friend is saying, like you booked it so early, so weit im Voraus, so early, will ich immer aber nicht entscheiden. Like this is too early for me to book this, and in this much advance, I could not even decide where exactly I have to go. Ich fahre lieber einfach so los. I just prefer to travel just like that, like spontan. When you're not planning something, when you're not organizing something, so das ist spontan. And this is what one of the friend is saying, dass ich fahre lieber einfach so los. Das ist spontan. Echt, das kann ich nicht. True, that I cannot do. Ich buche meinen Urlaub immer ein paar Monate vorher. Truly, then Maya is saying, truly, do you do that? That I cannot do. I always book my vacations, my holidays, always a few months back, a few months in advance, vorher. Dann ist alles organisiert und ich weiß, wo ich schlafe. Then everything is organisiert, and I know where am I going to sleep. Und Ferienhaus finde ich immer besser als Hotel. And I always find the holiday homes better than the hotels. Da habe ich meine Ruhe, there I have my peace und nicht so viele Leute mich herum. Mich herum means like around me. So there I have my peace and I don't have too many people around me. Wo warst du denn dieses Jahr, David? Where were you this year, David? Then David was saying, also ich bin mit dem Zug durch Europa gefahren. So I traveled, David is saying that I traveled to Europe with the train. Und es war super. It was superb. Ein Moment. Madhusudan, could you please mute yourself? Nur ich und mein Rucksack. Only me and my rucksack. Ich habe immer spontan entschieden. Ich habe immer spontan entschieden. I always decided, entschieden. That means to decide or to figure out. I always figure it out spontan, like on the spot. I don't plan something so early. Was dann nächste Ziel sein soll. I always plan it decide it very spontaneously. What would be my next destination? Ziel, destination. Ich war in Zurich, I was in Zurich, Wien, Vienna, Prague und Budapest. So David traveled all these places when he was in his trip to Europe. Wow. Und das so ganz allein. Wow. And that too all alone. Naja, da lernt man total viele Leute kennen. Not exactly, not really. There a person can learn so many new people. Kennen, lernen. That means to know. Kennen, lernen. Trennbares Verb. Die auch mit dem Rucksack rumreisen. And that too with the rucksack and traveling around. Sag mal, Thomas, wo warst du eigentlich? And then they are asking Thomas that where he was exactly. Naja, meine Frau und ich, my wife and I, wir fahren ja immer mit unserem Wohnwagen in den Harz. So we always, my wife and I, we always travel with our Wohnwagen. Wohnwagen is like you have a big bus where you can sleep, where you can cook, like you can do everything, like a big travel bus, which people usually have. In Den Harz. So Harz is like a place where there is a lot of water, some mountains. So this is basically a place in Germany where people go for camping. Immer auf dem gleichen Campingplatz. Always at the same camping place. Ja, da sind wir schon seit 15 Jahren immer. Yes, and this
is something which these people are doing for the past 15 years, like they are going to the same place. Es ist wirklich schön dort. That is really beautiful there. Wir kennen uns jetzt schon gut aus. And we know that place very well. Kennen die beste Restaurant und die schönste Wanderwege und treffen immer viele Leute. And since they are saying that it's been 15 years, we are going to the same place. We know the best restaurants there, a best place to see, like all the beautiful ways, and we all know mostly people there. Die auch jedes Jahr kommen, and we know all the people who also comes every year. Die Landschaft ist wirklich schön. Landschaft, landscape or the scenery or the scenic area. The landscape or the scenic area is very beautiful. Für uns ist das perfekt. For us, it is totally perfect. Immer an den gleichen Ort. Then the other person is saying always at the same place. Da könnte ich nicht. That I could not do. Ach, ich muss euch noch etwas erzählen. And then she's saying that I would suggest you to do something else. And then the conversation like goes on. Okay, so any confusion with this particular conversation? Anyone? No. Okay. Now, let's quickly listen to the conversation and then we'll do some exercises from that. Gute Reise. Aufgabe 3a und b. Hallo Maja. Hey Maja. Na, zurück aus dem Urlaub? Ja, leider. Und, wie war's? Ach, der Urlaub war sehr schön. Wir waren ja an der Nordsee, in St. Peter-Ording. Wir hatten ein super Ferienhaus und auch fast immer schönes Wetter. Das war echt Glück. Da wollte ich auch schon immer mal hinfahren. Ja, solltest du echt machen. Das Ferienhaus war sehr nah am Strand. Wir mussten nur 5 Minuten laufen. Wir haben es auch schon ein halbes Jahr vorher gebucht. In den Sommerferien ist es da sonst total schwierig, eine Wohnung oder ein Haus zu bekommen. So weit im Voraus will ich mich aber nicht entscheiden. Ich fahre lieber einfach so los. Echt? Das kann ich nicht. Ich buche meinen Urlaub immer ein paar Monate vorher. Dann ist alles organisiert und ich weiß, wo ich schlafe. Und Ferienhaus finde ich immer besser als Hotel. Da habe ich meine Ruhe und nicht so viele Leute um mich herum. Wo warst du denn dieses Jahr, David? Also, ich bin mit dem Zug durch Europa gefahren. War super. Nur ich und mein Rucksack. Ich habe immer spontan entschieden, was das nächste Ziel sein soll. Ich war in Zürich, Wien, Prag und Budapest. Wow. Und das so ganz allein? Naja, da lernt man total viele Leute kennen, die auch mit dem Rucksack rumreisen. Sag mal, Thomas, wo warst du eigentlich? Naja, meine Frau und ich, wir fahren ja immer mit unserem Wohnwagen in den Harz. Immer auf den gleichen Campingplatz? Ja, da sind wir schon seit 15 Jahren immer. Es ist wirklich schön dort. Wir kennen uns jetzt schon gut aus, kennen die besten Restaurants und die schönsten Wanderwege und treffen immer viele Leute, die auch jedes Jahr kommen. Die Landschaft ist wirklich schön. Für uns ist das perfekt. Immer an den gleichen Ort, das könnte ich nicht. Ach, ich muss euch noch was erzählen. Okay, verstanden? Okay, now here we have Urlaubstyp. Typ bedeutet like type. So here we have 4 type of Urlaub, and each one of you will read one of it and then we'll discuss. So there are 4 type of vacations which people prefer to do. Ganz spontan, gerne zu Hause, gut geplant und immer gleich. Okay, then we'll go first Ananya, then Sam, then Madhusudan, and then Ashwini. Okay, Ananya, could you please read that? Ja. Sie fahren einfach los
Einen Platz zum Übernachten finden Sie sicher irgendwo. Sie wollen nicht planen, sondern einfach sehen, was passiert. Das ist am spannendsten. Und could you please tell us if you understood the meaning from it? So, you simply drive to a place that you find. I'm not too sure what irgendwo means. Irgendwo is like anywhere. Okay. And you do not plan anything, but you simply just see what is happening. And Okay. I'm not too sure what spannendsten means. Spannendsten, like the most fun. This is basically a superlative form. Am spannendsten. Okay. Yep. So Sie fahren einfach los. Losfahren is like to hit the road or just to start driving without having any destination. So you hit the road, einen Platz zu übernachten, and then you have a place. Übernachten is like to sleep over, and then you find a place to sleep over just simply anywhere. Sie wollen nicht planen, you don't want to plan anywhere, sondern einfach sehen, and just you see something, and like what is happening. Das ist am spannendsten. So for some people, it is very, like the most adventurous thing to go anywhere without deciding any place where to go. Dann Urlaubstipp 2, gerne zu Hause. Sam? Reisen finden Sie anstrengend. Sie bleiben am liebsten zu Hause. Da können Sie sich am besten entspannen. I find traveling is hard. Okay. Sie bleiben am liebsten zu Hause. So I like to stay at home. And da können Sie sich am besten entspannen. There I can relax well. Yes. So this is like one of the ways how people prefer to relax by just staying at home, and they find travel very hectic. Dann Urlaubstipp 3. Gut geplant. Madhusudan? Ja, Sie suchen immer neue Urlaubsziele. Ihre Reisen planen Sie sehr früh und sehr genau. Schon Ferienhäuser oder Hotels bekommt man eben nur, wenn man sie richtig Zeit bucht. Sie suchen immer neue Urlaubsziele. She looks for a new vacation location. Vacation place. And they plan very early and for sure. Also, she already had a fire house, which means like a kind of holiday home, and then in early 1 month richtig Zeit booked. Yeah, when people book in a right place. Right time, not right place. Right time. Okay, gut. Und gut erzählt, Madhusudan. Sehr schön. Nummer 4, Urlaubstipp 4. Immer gleich. Ashwini? Yeah, immer gleich, always same. Sie fahren immer an den gleichen Ort. Da kennen Sie alle Leute und alle schönen Platz. Sie wissen, was sie erwartet und sie fühlen sich gleich wie zu Hause. So the meaning is we drive always to the same place. We know all people there, and the place is very beautiful.
Season. Mm-hmm. We know what is So you know orchid. what is like waiting for you or what you can expect. Und sie fühlen sich gleich wie zu Hause and you always feel like you are at home. Okay. So here one quick exercise for you guys to do. This is basically für schreiben. But before we do that, let's quickly but before we do that, let's quickly go through one small grammar topic. This is su plus infinitive. So su is basically a word which we have been using since A1. And this su basically has many meanings. We have used it as a dative preposition. So we have used it as a dative preposition previously, but here we are using it as basically in the sense of two. So su here basically means two, and with su we always use the infinitive form of the verb. So here if you see like this example, sie hat keine Zeit zu lesen. She has no time to read. Here we are using zu, and since lesen is our second word of the sentence, so we are putting it at the end in an infinitive form. And mostly when we are using su in the sense of to, it always comes with the infinitive verb. Then hat vergessen, seine Hausaufgabe zu machen. He forgot to do his homework. Hausaufgabe zu machen, to do homework. Now, if let's say lesen means to read, then machen means to do. So in case you are thinking that to is already here, like lesen means to read, machen means to do, or tanzen means to dance. So in case you are thinking that with verb we already use to, then why there is a need to add this extra su? So this to read, to do, to dance, we are literally not using this word to. This is just to explain the meaning of the verb, but this word to is not being used literally in the sentence. But here this su we are actually doing it, we are actually using it. So we are using it with the verb. For like I don't have time to go on a vacation. So here we are actually using it as a word, and mostly we use it with infinitive form. So now basically there are two things which you have to pay attention to. One is like su plus infinitive, only su, and then there is one more thing. First we have only su, and then we have su. This is something we have done previously also. Su basically means in order to do something, in order to. So only here su means only to, su means in order to. So su we have seen how do we use that, but su goes like in order to. And then how do we use that? Plus nomen, then plus su plus verb. So this is basically how the usage go. For su we use it with infinitive, but we su we place it like plus noun plus su plus verb in infinitive. So su means only to, and su is like in order to. For example, I know that.
Sie lernt viel, gute Note zu bekommen. She is learning a lot or she studies a lot in order to get good points. So here, if you explain the meaning, either you can say it like she is learning viel, she is learning a lot to get good points, or you can say in order to get good points, gute Noten zu bekommen, in order to get good points or good grades, she is learning a lot. So here, why we have used su and not only su? Because here one is doing something with a purpose to get a result. So when you are doing something with a purpose, like to get a good result, we use su in order to. You are doing something in order to get something. You are getting something in order to have something else. So there we use su, and with normal word like I find it hard to read, I find it fun to dance, I find it fun to go to watch movies or something like this, there we use only su. So this is pretty simple, nothing tricky. It's just you have to keep in mind where you have to use su and where you have to use su. Any question, any confusion with this too? No, No. carry. Okay. One more thing you have to keep in mind, we don't use su with Modalverben. So this is something you have to keep in mind. We don't usually use su with Modalverben. For example, will tanzen. He wants to dance. So here we don't use this literal meaning of to. So we won't say will zu tanzen. No, will tanzen. Muss nach Hause gehen, not muss nach Hause zu gehen. No, since will and muss, they are modal verbs, so we are not using zu with that. Klar? One question here. Hmm? So, if there is a sentence like in order to help your family, you should earn. So, should here is the modal verb. So, is this So no, here is a there are basically two sentences. You have one Hauptsatz and then you have one Nebensatz. Uh, Sie müssen viel verdienen. You have to earn a lot, ihrer Familie zu helfen. So here there are basically two sentences. In the first one you have used the modal verb, and in the Nebensatz you are using and su. So here what I was saying, like in one sentence only you cannot use modal verb and su together. So I cannot say like will su. No, it correct. won't go like this. Got it. Clear now? Jetzt gehen wir weiter. Here there is something which you have to do also. So here you have read four type of vacation. So und Sie, machen Sie Urlaub, wo und wie? So do you go for vacation, where and how? Welcher Urlaubstipp passt am besten zu Ihnen? Which type of which type of vacation suits you better? So you have to write like 6-7 sentences to describe whether you prefer to go to vacation, if yes, where, when and how, and which type of vacation do you plan. Okay, you have 10 minutes to write, and then once done, please send the screenshot to me on WhatsApp.
geschrieben? Oder brauchen Sie noch ein paar Minuten? Ein paar Minuten bitte. Okay. Okay, Ananya, kannst du bitte das vorlesen? Ja. Ich mache Urlaub normalerweise Europa. Es ist ein großes Land mit verschiedenen Städten. Alle diese Städte sind schön und ruhig. Ich mag Urlaubstipp 3, weil man neue Orte besuchen kann. Um sicher zu bleiben, wir müssen die Verein im Voraus planen. Reisen ist für mich spannend und wirklich toll. Okay, gut geschrieben. Noch ein paar Sachen. Normalerweise nach Europa. Nicht nur Europa, aber nach Europa. Es ist ein großes Land mit verschiedenen Städten, alle diese. Okay. Und Sie müssen schreiben, ich mag nicht, also nicht Urlaubtipp 3, aber ich plane das gut im Voraus. So you don't have to write like Urlaubtipp 3 from here, but you should have written I plan my vacations well in advance. Okay. Yep. Rest all seems perfect. Gut geschrieben, Ananya. Okay, Ashwini, kannst du das bitte vorlesen? Ja. Ich finde Urlaubstyp ein ganz spontan, sehr interessant. Ich immer voller Abenteuer und Aufregung. Ich kann Kilometer laufen, um die schöne Landschaft zu sehen. Der Berg ist mein Lieblingsplatz. Ich gehe immer zu den Berg. Okay. So Ashwini, first thing it should be like a little more organized. Then
Again, like the same thing which I told to Ananya, that you didn't have to write like Urlaub type 1, Urlaubstipp 1, 1, 2 oder 3, but the the quality it contains, like ganz spontan. Okay, now one more thing, like in the last sentence you have written ich gehe immer zu den Bergen, ich fahre in den Bergen, so we don't write it like zu den Bergen, aber in den Bergen fahren, wir fahren in den Bergen. Into. Right. Yep. Dann ich kann Kilometer laufen, um die Schönlandschaft zu sehen. And then sentence number second and third. Could you please explain the meaning? What exactly you're trying to say here? It is always very adventurous and exciting for the second sentence. Okay. Third one is ich kann kilometer means I can walk kilometers to see beautiful landscape. Okay, good. Okay, gut geschrieben, Ashwini. Okay. Madhusudan, Sam, schon geschrieben? Yeah. Yeah, it was. Madhusudan, could you please send the screenshot to me first, and then you can read it out? Okay. Nein, ich habe nicht geschrieben das. Okay, nächstes Mal ich schicke dir das Bildschirm. Okay. Yeah. Sam? Yeah, I'll send you one. Okay. Kann ich lesen, was ich schreibe im Satz? Okay. Ja, es ist sehr, sehr kurz, aber ja. Ich möchte gern Urlaub machen in Europa, aber immer im Sommer. Und ich suche für einen bekannten Freund Eden Jahr. Das finde ich interessant, wenn ich habe einen bekannten Freund mitkommen. Okay. Ich reiseplan mich sich früher und ich suche für eine gute Ferienhaus. Ich gefühle, dass das ist sehr interessant im Sommer. Okay. Okay, so once you can send it to me, I'll give you, more detailed feedback over one thing, like one sentence where you have used when. Like, ich finde es interessant when. So here, when you're using when, the verb, the conjugated verb will go at the end. The end, yeah, right. Also, Sie können das korrigieren. Ja, sicher. Okay, Sam, kannst du das vorlesen, bitte? Ja, ich mache Urlaub. Ich finde das Reisen zur Insel ist super. Ich möchte mit Cruisefahrt reisen. Ich denke, gut geplant Urlaubszeit ist immer besser. Ist immer besser, okay. Kurz, aber gut. Sehr kurz. Okay. Considering you had a less time in hand and that was a very spontan exercise to do, Sie haben gut geschrieben. Okay. Now, we are moving forward to our next grammar topic, which is also like pretty simple and straight. But this is something which is going to be used in coming chapters on a regular basis. So lassen is the verb, like one of the verb which we have, which has a lot of meanings and it is being used in multiple ways. But before we see how we use this word lassen, let's see how do we conjugate it in present tense, preteritum,
und perfect. And now onwards, whatever new verb you would be learning, please learn the present tense conjugation along with the preteritum, because preteritum is also something which is going to be very common in B1 and B2 as well. And then understanding the third form or the perfect form of any verb is also very important. So as far as lassen is concerned, ich lasse, this is basically irregular verb because the stem word is getting changed with du and er Also ich lasse, du lässt, er lässt, noch einmal, dann ihr lasst, wir sie lassen. Das ist mit Präsel. Und mit Präteritum, es geht so, ich ließ, du ließest, es ließ, ihr liest und dann sie ließen. Not lassen, aber ließen im Präteritum. Mit Perfekt, ich habe gelassen. Also lassen, that becomes gelassen, third form. Ich, and we always use haben as a auxiliary verb with lassen. Also ich habe gelassen, du hast gelassen, es hat gelassen, ihr habt gelassen und wir sie haben gelassen. So before we see, just quickly note down the conjugation. Take 2 minutes, quickly note down the conjugation in your notebook and then I'll explain the different meanings of lassen. Ja, fertig. Ja. Okay.
Ananya, Sam, Ashwini, Yeshriban. Yeah, Geshe. Yeah, Aisha. Okay. So, the first usage of lassen is like to leave. When you're leaving something at home, when you're going something and you're leaving something behind, or you're letting something like left in your house only. So this is like one of the meaning. And how do we use that? Ananya, could you please read the whole grid for us? Ich lasse das Kind bei meinen Eltern. Lässt du den Wagen hier? Sie ließ ihre Brille im Wagen. Lassen Sie einfach alles auf. Lassen Sie mich in Ruhe. Sie hat ihr Buch im Büro gelassen. Sie lässt die Stadt hinter sich. Wir lassen alles beim Alten. Der Film ließ mich kalt. Okay. So, if you could understand the meaning, all the meanings in the lesson is like leaving something behind. Either you're forgetting something or something led you to lead toward a certain kind of feeling. So, ich lasse das Kind bei meinem Eltern, where you're leaving your child with your parents. Lässt du den Wagen here? Are you leaving the car here? You are leaving or letting your car just here only. Sie ließ. Preteritum. She left in the sense of forgot. So she forgot or she left her glasses in the car only. Lassen Sie einfach alles auf. Here, like auflassen in the sense of leaving open. Auflassen. Lassen Sie einfach alles auf. Lassen Sie mich in Ruhe. Like let me stay or let me remain in peace. Then also we use lassen. Sie hat ihr Buch im Büro gelassen. Perfect. She left her book in the office. Sie lässt die Stadt hinter sich. So she's leaving the city behind. Hinterlassen. Noch ein trennbares Verb. Hinterlassen. Also sie lässt die Stadt hinter sich. Wir lassen alles beim Alten. Dann der Film ließ mich kalt. The film left me cold, or something which you saw and then something which you saw that left you with certain kind of feeling. So lassen is something when you're leaving something, in the sense of you can use that anything which left you with certain kind of feeling, or in the sense of forgetting something. Then here this is something we can also use it with modal verbs. Sorry, so here most of the sentences were like where we are using lassen only as the main verb, but this can also be used like there can be many sentences where you will have two verbs. One can be lassen and then one the main verb. So lassen is also something which can be used as an auxiliary or helping verb. Sam, could you read these three sentences for us? Yeah, sure. Ich ließ den Wagen in der Garage stehen. Sie lässt alles liegen. Sie ließen mich im Regen stehen. So here, in all three sentences, we have lassen as an auxiliary verb or as an helping verb, and along with that, we have one main verb also. So when we have this case, so left or lassen is the verb which has main focus. So we would be conjugating lassen only, and then the main verb will go at the end, following the German basic rule. So ich ließ den Wagen in the garage. I left the car in the garage standing. So either you can use it like ich ließ den Wagen in the garage, or you can also say I left the car standing
in the garage. In order to skip standing, you can use this sentence only, but you want to say specifically like I left the car standing in the garage only. Then you can use stehen in an infinitive form. Sie lässt alles liegen. She is leaving everything as it is. So liegen as in like in the sense of left, something which was laid as it is. Sie ließen mich im Regen stehen. She left me standing in the rain. So here also like same thing. If you want to skip stehen, sie ließen mich im Regen. They left me in the rain. Or when you want to say specifically that like they left me standing in the rain, then sie ließen mich im Regen stehen. So usage basically is very simple of lassen. It's just you have to understand what are different ways in which you can use this particular verb. Okay, then we have another meaning, lassen, in the sense of giving permission or to let something, like let me go or let me go to a vacation. When you are asking something or telling something in the sense of asking permission. Ashwini, could you please read all these sentences for us? Yeah. Wir lesen ihn fahren. Lassen. Wir lassen ihn fahren. Ich lese sie etwas anderes machen. Sollen wir ein Taxi raufen lesen? Lass du ein Haus bauen? Hat sein Refat von einem anderen Studenten schreiben lesen. Lassen, not lesen. Lassen. Okay. So here all the sentences are written in a manner in sense of let. Like should we let somebody else to do something, or should we give permission, or should we give authority to somebody else to do something? Wie zum Beispiel, wir lassen ihn fahren. We are letting him drive, or we are allowing him to drive in the sense of letting something to do something. Ich ließ sie etwas anderes machen. I let her to do something else. Let, in order to give permission. Sollen wir ein Taxi rufen lassen? So now this sentence could have been written in two ways, and it could have two meanings basically. So here, sollen wir ein Taxi rufen lassen? Should we have someone to call a taxi? So you are letting somebody else to call a taxi. That is why lassen has been written here. In case you were calling the taxi on your own, you should have written sollen wir ein Taxi rufen. But if you want somebody else to call the taxi for you, you would be asking sollen wir ein Taxi rufen lassen, because you are letting somebody else to do that. So just one word, adding it or removing it will change the sense of a sentence completely. Then lässt du ein Haus bauen? Are you having a house built? Or are you letting the house build? Hat sein Referat von einem anderen Studenten schreiben lassen. He had his paper written by another student. Now here in the same sense, like here also lassen, when you are having somebody else to do the work for you, then also you are using lassen. Hat seine Referat von einem anderen Student schreiben lassen. So here, since the report is being written for you from somebody else, then we have used lassen. Is it clear, or is getting a little confusing? Only one doubt. There are two sentences where the lesson is at the end. So any specific reason? Like yeah, this one and the last one. Okay. So here, first thing, here we have multiple verbs. Sollen, rufen, and then lassen.
So anyways, when we have modal verb, this is basic rule, you know, that we have whenever we have any modal verb or any verb which is being used as an auxiliary verb, we will conjugate it. So Zolan has been conjugated as per wir, Right. right? And then lassen is an additional thing which you are adding in order to have somebody else to do something for you. So that is why lassen has been placed at the end. So like I said, either you could use this particular sentence only, skipping the lassen, which will change the meaning completely. So that is why lassen is like in the sense of giving permission, or it's like additional verb which is changing the meaning. That is why it has been added at the end. Okay. Okay, got it. And same goes with the another Last sentence. one also. Yeah. Correct. Or you can understand it in also way, to let somebody else write, letting write, also schreiben, lassen. You cannot say lassen schreiben, because then the influence will go more towards schreiben. But if you are saying schreiben lassen, then the more influence will be on lassen, in the sense of like you are letting somebody to do that. Similarly here, rufen lassen, not lassen rufen, aber rufen lassen, to let, call. Correct. Okay, now another thing, sich lassen. So lassen is also something when you are saying something in a passive form, then also lassen is something which is being used. Now passive form, active form is something which we have in English also, and then passive form is something which we would be learning in B1 also. I am writing a report. The report is being written. Just a quick example of active and passive form. This is active form. I am writing the report when we have the subject doing something, and then when we are writing the passive form, we are skipping the subject and we are influencing more on the verb which is being done. So the report is being written. Either I can use by me or I can just skip it completely. So when we are using such passive forms of something which is being done, so in some of the sentences, the verb lassen is also being used. Madhusudan, could you please read all these sentences for us? Ja. Der Wagen lässt sich leicht reparieren. Das Problem ließ sich nur schwer erkennen. Das lässt sich hoffen. Mit Geld lässt sich alles regeln. Yeah. So here, like basic example, der Wagen lässt sich leicht reparieren. The car is easy to repair. So either you can say it, der Wagen wird reparieren. The car will be repaired. Oder der Wagen lässt sich leicht reparieren. So this is something you'll be able to understand in detail when we will be discussing passive form, but this I add just to give you another option in what all ways lassen can be used. Das Problem ließ sich nur schwer erkennen. The problem could be recognized only with difficulty. Das lässt sich hoffen. That is to be hoped. Lässt sich hoffen. Hoffen. Mit Geld lässt sich alles regeln. With money, you can arrange everything. So here, lassen is like something additional. It has been written in a way that it might sound unnecessary to use lassen, but when something is happening in a passive form, with some of the sentences, lassen is being used. Let's say, there was one example in the book also. Ich bügele mein Kleid, lasse mein Kleid
Bügeln. So this is not like passive sentence. This is like just one of the examples. Ich bügele mein Kleid. I am ironing my dress. Oder ich lasse mein Kleid bügeln. When you are asking somebody else or when you are letting somebody else to do the work for you, then you use lassen. Ich lasse mein Kleid bügeln. I am letting my cloth to be ironed. This is not like just passive form, but just another example. Now, another usage can be when you can use lassen in an imperative way. I hope everyone is aware of how do we write imperative sentences. Sudhan, Ananya, Sam, you guys know imperative sentences? Okay, so imperative is like one of the most commonly used way where lassen is being used. Some of the quick examples: lass uns gehen, let us go, let us pray, let us do something. So here, let's, you're not using in the sense of the permission which we used here. I am letting you do that, or she let me do that, but in the sense of saying something in an imperative way. Let's go, or let us pray, or let's pray. Lassen Sie uns morgen schwimmen gehen. Let's go swimming tomorrow. So here when you are saying lassen Sie uns morgen schwimmen gehen, here you are not asking for permission. So here it's not in the sense of permission which we saw just here, but this is in sense of imperative when you are asking somebody or telling somebody or commanding somebody to do that. Okay, let's do that tomorrow. Let's go to party tomorrow, or it's Friday, let's go for a movie. So let's in the sense of let's, but not in the sense of permission, but imperative, or when you're commanding somebody. Then the last usage or the most commonly is like lassen als etwas aufhören, or to quit. So when you are quitting something or when you are leaving something. So leaving can have two meaning. One is like here when you are leaving something behind, or you're forgetting something, or leaving in the sense of quitting. Etwas aufhören. Wie zum Beispiel, kann das Rauchen nicht lassen. He cannot leave smoking, or he cannot quit smoking. Das Rauchen, das ist Nomen here. Rauchen, that is verb. Only rauchen, aber das Rauchen, that means smoking. Das ist Verb. Verstanden? Yeah. Okay. Miss, I had a question. Mm-hmm. In the type 4, should it be lassen, or is that just another colloquial way of saying lassen's gehen? So are you asking for first and second sentence or third sentence? Yeah, the first and second. Okay. So basically when you are, so Ananya, whenever we are writing, so what do you understand by imperative? Tell me that first. It's like a command. Right. And when you are commanding somebody, when you are telling somebody, that will always happen with the second person, right? So if you and I are talking, only then I can use imperative. If I am talking to you about Ashwini or Sam or Madhusudan, I cannot use imperative. So imperative is basically between the first person and second person only. And since it's about the second person, either you can use du or you can use sie, majorly, or ihr. These are the three pronouns where imperative can be used. Okay. So when we are using do, basically, so let's say lassen is the verb. So when you are using do, you will use just lass, right? Oder, then you are using it with ear, you will be using
last, and then with Z you will be using lassen. So here last only has been used because let's say you and I are friends, let's say, and I'm talking to you in the sense of okay, let's go, let's pray, let's do this. So here last has been used because the other person which it has been said to would be singular. That is why last. Let's say I am telling you, Ashwini and Sam, to let's go. I would be saying lasst uns gehen. And then since it's Z here, that is why lassen has been used. Okay. So last is for the do. Yes. So it depends basically to whom you are talking to, whether it's like first singular, plural, or you're talking to the second person in a formal way. So when you are using with when you are speaking with one person only in the sense of do, then you would be using las. If you are using something with ear, let's say two people, then you would use conjugation as per ear. And then if you are talking to second person in a formal way, then you would be using lassen, or the conjugation with goes as per Z. So with do, it will be like las, with Z it will be lassen, with ear it will be last. Okay, miss. Because that conjugation table, it said do laced. Yes, that is why, because that is like normal present tense conjugation. That's what I'm saying now. That is like basic rule of imperative. When you are saying imperative word, the basic idea of having imperative is saying something in a colloquial way. And when you are doing the conjugations with imperative, that does not go with like this. It does not go with like this, like Okay. with this table. Okay. So it's just the stem word basically which you are using, and that too specifically with do. Okay, miss. Got it. Now, one more thing, one more conversation we have here. Okay, so here also I think three people. Here is one more conversation which is having people are trying to book something here for their travel. Now again, I think there are three people who are talking. One is with no color, then we have circle, and then we have this orange square. So this time we will have Madhusudan, Sam, and Ashwini who would be reading this. So Ashwini, again, you can have this particular segment. Sam, you can have this circle segment. And then Madhusudan, you can have this orange square. Okay? Yeah. Yeah. Okay, Okay. let's start the conversation. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Was kann ich für Sie tun? Ja, also wir würden im Juni gern zusammen in Urlaub fahren, aber da gibt es ein Problem. Ich möchte mich gern erholen und ausruhen an der Oster. Ja, und ich finde es total langweilig, immer nur am Strand zu liegen. Ich würde gern einen Stadturlaub machen, am liebsten in Berlin. Jetzt suchen wir etwas, was uns beiden gefallen könnte. Und wir wollten uns mal erkundigen, was für Angebote Sie so haben. Also zur Erholung kann ich Ihnen die Insel Rügen empfehlen. Wir haben die wundervolle freien Wohnungen direkt am Start. Die können Sie sich entspannen und vielleicht können Sie ja auf dem Weg dorthin ein paar Tage in Berlin bleiben.
Was kostet denn so eine Ferienwohnung? 500 Euro pro Woche. Das klingt ja ganz gut, aber Rugen, haben Sie noch andere Angebote? Natürlich. Wie war es dann mit diesem Wellness-Hotel in Berlin? Da hatten Sie ganz viel er er Erholung und Sie trotzdem mitten in Berlin. Das ist doch eine gute Idee. Was meinst du, Paula? Ja, das könnte passen. Kann man da auch Sport machen? Das wäre doch auch wichtig für dich, Anna? Ja, natürlich. Es ein Schwimmbad und einen Fitnessraum. Die Benutzung ist im Preis begriffen, auch die Halbpension. Und was kostet das? Für eine Woche 800 Euro pro Person. Vielleicht war auch ein Kreuzfahrt etwas für Sie. Es gibt Touren, auf denen der Spree, die beginnen und enden in Berlin. Die können Sie die Stadt besichtigen. Auf dem Schiff können Sie sich ganz gut ausruhen, aber Sie erleben auch etwas. Wer schreien, kleine Ort im Freefall, sehen, wer scheiden, Landschaften, Verschiedene. verschiedene Landschaften. Ich habe hier Zum Beispiel. zum Zum Beispiel, for example. Beispiel ein tolles Angebot. Die Tour dauert 7 Tage und kostet 1100 Euro pro Person. Ach, das hört sich ja gut an. Ist aber so teurer für uns. Ich habe auch nicht so große Lust, den ganzen Tag auf einem Schiff zu verbringen. Am besten finde ich. Okay, and the conversation goes on. So here, basically, there are two people, two friends. Maybe you can say Anna and Paula. They were trying to find a best vacation for them, and then they were speaking with a person who is trying to help them to understand what and where they can go and what it will cost them. We'll do the audio and then I'll give you the meaning also. Okay, so here there are three options for these people. Ferienwohnung auf Rügen, dann Wellnesshotel in Berlin, dann Flusskreuzfahrt im Spreewald. Okay. Total langweilig, immer nur. Ist wirklich schön. Wir kennen uns Eigentlich. Wow. Ich habe immer spontan entschieden, was das nicht. Ich möchte mich gern erholen und ausruhen. Am liebsten an der Ostsee. Jetzt suchen wir etwas, was uns beiden gefallen könnte. Und wir wollten. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Was kann ich für Sie tun? Ja, also, wir würden im Juni gern zusammen in Urlaub fahren. Aber da gibt es ein Problem. Ich möchte mich gern erholen und ausruhen. Am liebsten an der Ostsee. Ja, und ich finde es total langweilig, immer nur am Strand zu liegen.
Ich würde gern einen Stadturlaub machen. Am liebsten in Berlin. Jetzt suchen wir etwas, was uns beiden gefallen könnte. Und wir wollten uns mal erkundigen, was für Angebote Sie so haben. Also zur Erholung kann ich Ihnen die Insel Rügen empfehlen. Wir haben da wundervolle Ferienwohnungen direkt am Strand. Da können Sie sich entspannen. Und vielleicht können Sie ja auf dem Weg dorthin ein paar Tage in Berlin bleiben. Was kostet denn so eine Ferienwohnung? 500 € pro Woche. Das klingt ja ganz gut. Aber Rügen? Haben Sie noch andere Angebote? Natürlich. Wie wäre es denn mit diesem Wellness-Hotel in Berlin? Da hätten Sie ganz viel Erholung und sind trotzdem mitten in Berlin. Das ist doch eine gute Idee. Was meinst du, Paula? Ja, das könnte passen. Kann man da auch Sport machen? Das wäre doch auch wichtig für dich, Anna. Ja, natürlich. Es gibt ein Schwimmbad und einen Fitnessraum. Die Benutzung ist im Preis inbegriffen. Auch die Halbpension. Und was kostet das? Für eine Woche 800 € pro Person. Vielleicht wäre auch eine Flusskreuzfahrt etwas für Sie. Es gibt Touren auf der Spree, die beginnen und enden in Berlin. Da können Sie die Stadt besichtigen. Auf dem Schiff können Sie sich ganz gut ausruhen. Aber Sie erleben auch etwas. Besuchen verschiedene kleine Orte im Spreewald, sehen verschiedene Landschaften. Ich habe hier zum Beispiel ein tolles Angebot. Die Tour dauert 7 Tage und kostet 1.100 € pro Person. Ach, das hört sich ja gut an, ist aber zu teuer für uns. Ich habe auch nicht so große Lust, den ganzen Tag auf einem Schiff zu verbringen. Am besten finde ich... Okay, jetzt hören wir das Audio noch einmal und Sie machen diese Aufgabe dazu. So you'll be listening to the conversation one more time, and what you have to do. So there are 3 options which the person is suggesting to the visitors. Ferienwohnung auf Rügen. So what is the price for this particular option? And Lager. What is the location basically and what all they can do. Then Wellness Hotel in Berlin. What is the price for that? And then what is all inclusive in that. Then third option, Flusskreuzfahrt, that is basically a cruise trip in Spreewald. What is the price for that? And Dauer, what is the duration or how long it will go. So these are the 6 informations you have to note down. So I'm playing the audio one more time. Ich finde es total... Aufgabe 6a und b. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Was kann ich für Sie tun? Ja, also, wir würden im Juni gern zusammen in Urlaub fahren. Aber da gibt es ein Problem. Ich möchte mich gern erholen und ausruhen. Am liebsten an der Ostsee. Ja, und ich finde es total langweilig, immer nur am Strand zu liegen. Ich würde gern einen Stadturlaub machen. Am liebsten in Berlin. Jetzt suchen wir etwas, was uns beiden gefallen könnte. Und wir wollten uns mal erkundigen, was für Angebote Sie so haben. Also zur Erholung kann ich Ihnen die Insel Rügen empfehlen. Wir haben da wundervolle Ferienwohnungen direkt am Strand. Da können Sie sich entspannen. Und vielleicht können Sie ja auf dem Weg dorthin ein paar Tage in Berlin bleiben. Was kostet denn so eine Ferienwohnung? 500 € pro Woche. Das klingt ja ganz gut. Aber Rügen? Haben Sie noch andere Angebote? Natürlich. Wie wäre es denn mit diesem Wellness-Hotel in Berlin? Da hätten Sie ganz viel Erholung und sind trotzdem mitten in Berlin. Das ist doch eine gute Idee. Was meinst du, Paula? Ja, das könnte passen. Kann man da auch Sport machen? Das wäre doch auch wichtig für dich, Anna. Ja, natürlich. Es gibt ein Schwimmbad und einen Fitnessraum. Die Benutzung ist im Preis inbegriffen. Auch die Halbpension. Und was kostet das? Für eine Woche 800 € pro Person. Vielleicht wäre auch eine Flusskreuzfahrt etwas für Sie. Es gibt Touren auf der Spree, die beginnen und enden in Berlin. Da können Sie die Stadt besichtigen. Auf dem Schiff können Sie sich ganz gut ausruhen.
Aber sie erleben auch etwas, besuchen verschiedene kleine Orte im Spreewald, sehen verschiedene Landschaften. Ich habe hier zum Beispiel ein tolles Angebot. Die Tour dauert 7 Tage und kostet 1.100 Euro pro Person. Ach, das hört sich ja gut an, ist aber zu teuer für uns. Ich habe auch nicht so große Lust, den ganzen Tag auf einem Schiff zu verbringen. Am besten finde ich... Okay, verstanden? Ja. Okay, also Nummer 1, Ananya. The price ist 500 Euro pro Woche. Und Und Lager Lager ist Berlin. Berlin und Nee am Strand. What is the location basically? So the Ferienwohnung, which the person was suggesting, that was near to the beach. Also, das ist am Strand. In Berlin, aber am Strand. Okay. Nummer 2, Ashwini. Yeah, 800 per person, euro per person, and that includes swim bath and fitness Centrum. So that includes like the bathtub and the fitness studio. Dann Nummer 3, Madhusudan. Size is 1,900 and the Tage is 8 Tage, 8 Tage, I'm not sure. Dauer. Beginner und Ende in Berlin. Yes, so here basically they're asking about the duration. What is the total duration of this whole tour? Und wie lange dauert es? 8 Tage? Yeah, I think so. Yeah, 8 Tage. I think 8 days. Okay. Is it right? I think it was 7. 7. Oh, 7 Tage. Okay. Sorry. Das kostet 1.100 Euro. Okay. Jetzt verstehen wir die Bedeutung. Okay, hallo, guten Tag. Was kann ich für Sie tun? What can I do for you? Ja, also wir würden im Juni gern zusammen im Urlaub gehen. So there are 2 friends who want to go together on a vacation im Juni. Aber da gibt es ein Problem. But there is one problem. Ich möchte mich gern erholen und ausruhen. I want to relax myself and rejuvenate am liebsten an der Odensee, preferably in the Ostsee. Ja, und ich finde es total langweilig. And then the other friend is saying, but I find it totally boring, immer nur am Strand zu liegen. And I find it totally boring to always like laying down throughout the day on the beach only. Ich würde gern einen Stadturlaub machen. I would prefer to have a city tour. Am liebsten in Berlin, preferably in Berlin. Jetzt suchen wir etwas, was uns beiden gefallen könnte. And now we are searching what can suit to both of us. Uns beiden gefallen könnte. Could suit to both of us. Und wir wollten uns mal erkundigen. Erkundigen bedeutet to inquire. And we also would like to inquire, was für Angebote Sie so haben and what all offers or options you have for that. So the person is saying, the consultant is saying, also zur Erholung kann ich Ihnen die Inselrügen empfehlen. So for the relaxation, I can suggest you to go to the Iceland. Wir haben da wundervolle Ferienwohnung. There we have a wonderful holiday home directly at the beach, direkt am Strand. Da können Sie sich entspannen. There you can relax and entertain yourself. Und vielleicht können Sie ja auf dem Weg dorthin ein paar Tage in Berlin bleiben. And maybe with that particular thing, with that particular trip, you can also stay in Berlin for few days. Und was kostet denn so eine Ferienwohnung? And what is the price of that holiday home? 500 Euro pro Woche. So 500 euros per week
Das klingt ja ganz gut. That sounds klingen, etwas klingen gut. That means something sounds good. So that sounds good. Aber Rügen, haben Sie noch andere Angebote? But do you have more options for that? Natürlich. Yes, wie wäre es denn mit diesem Wellness-Hotel in Berlin? How about wie wäre es? How it would be. So this wäre comes from the word waren. So this has been written in a K2 format, conjunctive 2 or future tense. So this is something which we would be covering in coming chapters. So wie wäre es, how it would be then with the Wellness Hotel in Berlin. Da hätten sie ganz viel Erholung und sind trotzdem mitten in Berlin. So here, there you can relax a lot, and that too in the middle of the Berlin. Das ist doch eine gute Idee. That is definitely a good idea. Was meinst du, Paula? What do you think, Paula? Ja, das könnte passen. Yes, that could suit. Kann man da auch Sport machen? Could a person do a little sports activity also there? Das wäre doch auch wichtig für dich, Anna. And that will be very important for you, Anna. Yes, naturally. Es gibt ein Schwimmbad. There is one Schwimmbad und ein Fitnessraum. Die Benutzung ist im Preis inbegriffen. Inbegriffen is like inclusive. So the usages, die Benutzung, the usages of this Schwimmbad and this fitness centrum is inclusive in the price. Auch die Halbpension. Und was kostet das? And what is the price? Für eine Woche 800 Euro pro Person. For 1 week it's going to cost 800 Euro per head. Vielleicht wäre auch ein Flusskreuzfahrt etwas für Sie. Maybe a cruise trip can also be something which can suit you. Es gibt Touren auf dem Spree. So there's a tour to the Spree. Die beginnen und enden in Berlin. It's beginning and ending in Berlin only. Da können Sie die Stadt besichtigen. There you can visit the city. Auf dem Schiff können Sie sich ganz gut ausruhen. And at the ship you can also relax yourself a lot. Aber Sie erleben auch etwas, and along with the relaxation you will also experience, erleben, experience or to live. Auch etwas, something like visiting different small cities in the Spreewald, sehen verschiedene Landschaften. You will see different landscapes. Ich habe hier zum Beispiel ein tolles Angebot. So this is like, for example, is the one of the best offer I have. Die Tour dauert 7 Tage. The duration is 7 days, and that costs 1100 euros per person. Okay. Das hört sich ja gut an. It sounds good. Ist aber zu teuer für uns. But that is very expensive for us. Ich habe auch nicht so große Lust, den ganzen Tag auf einem Schiff zu verbringen. And then the other female is also saying that I also don't have much interest to spend all my day on the ship only. Am besten finde ich, best I find, and then the conversation goes on. Is it clear? Yeah. Okay, so this is all for today's class. But before we wrap up, I'm going to give you some homework. So 2 letters I will give you to write. I'll send you the screenshot and the detail of the letters which you have to write. Oh, the WhatsApp group. Und damit gibt noch etwas für Sie. Nikos Weg A1. Okay, es gibt einen Film, Nikos Weg. Haben Sie das schon gesehen? Ja. Ich habe das gesehen. Okay. Welcher Abschnitt? A1, A2 oder B1? A1. A1. Okay. Madhusudan, Ashwini, have you seen that film? Nein, ich habe nicht. Okay. Also, Sie sehen das Film an, Nikos Weg A1. Sam und Ananya, Sie sehen das noch einmal.
Und dann, was machen Sie dazu? Sie schreiben eine Zusammenfassung. Okay? You'll have to write a summary of the movie. Und Sie schreiben mindestens 10 bis 12 Sätze. And you'll have to write minimum 10 to 12 sentences. So like a decent long paragraph to summarize this movie. So there are 3 parts basically. Ashwini and Madhusudan, if you guys are not aware. So this is a movie which is about a person who is coming, I think, from Spain, who's living in Germany. So there are 3 sections, A1, A2, and then B1. So the complexity of the dialogues or whatever is happening in the movie increases as per the level which you're studying. So as of now, you just have to go through A1 only, and whatever is happening in the movie, you have to write a summary of that. Okay. Okay? Ja. Okay. Dann, wir sehen uns am dann 6. Februar. Okay? Ja. Okay. Ja. Bis dann. Bis dann. Bis dann. Tschüss. Tschüss.